Sekarang ini ada batu-batu. Belakangnya ini sakit terus Belakang harus dioperasi. ini semenjak habis operasi anak kedua, pokoknya tidak pernah nyaman badan. Operasi sesar. Iya, sesar. Berarti ya suntik di belakang ini. Iya. Sakit sekali ya. Ya saya rasa dia suntik itu waktu saya dioperasi juga dia. Oh, Dia BPD. Kan belum berasa. Belum pernah dioperasi. Suruh suntik. Tidak biar sakit sekali pak. pokoknya semenjak operasi kedua ini tidak pernah nyaman badan. Mari sini bunda. Iya. Selama itu Bu? Iya, baru semenjak saya baru habis keluar rumah sakit, batuk Iya. ini ya Allah. Udah Keluar 3 rumah hari sakit. tidak tidur ini. 3 hari saya Hamil sudah ini? tidak tidak. Saya kira ada hamil. Tidak. 3 hari saya sudah tidak bisa tidur. Ini. Iya. Maksudnya tak tidur tak tidak enak batuk-batuk terus. Menghadap begini. Oh, Ini menghadap. di situ. Oh iya. Dari mana ini Pak? Ya rumah saya bagi apa nih pulang? Oh boleh pulang. Nah, center point. Oh, saya tak. Oh di Kabila. Iya. Suka Kabila atau Suwawa itu? Sebelum masih Tilong Kabila. Masih Masuk di bawah batas sini. Suwawa, iya. Suwawa kan ke atas. Iya. Kalau kantor bupati Suwawa ini. Iya, Suwawa. Ini operasi tidak? Operasi juga. Ini 9 tahun baru ada yang pertama. Ya, 9 tahun baru ada yang pertama. Kemana orang bilang? Di mana orang bilang Orang pergi. bilang bikin begini, bikin. Pokoknya tidak putus Nah, itu. asa. Iya. Dokter masih. Batuk. Tiap malam di belakang ini sakit, preskir terus belakang ini. Aktivitas apa? Menjahit saya. Dulu menjahit, sekarang sudah di rumah. DP hasil itu. Oh. Hasil dari menjahit. Dulu menjahit, sekarang sudah. Dari cewek. Bagian biasa taruh itu ke tangan di bawah. Baru kan kedudukan saja. Baik. Itu angkat itu. Angkat terus. Boleh? Tidak sakit itu. Mulai. Itu sakit. Mulai. Lebih lurus. Iya. Nah, coba coba. Tidak. Tidak. Nah, maksudnya tidak. Iya. Tidak ada paras. Kalau begitu, kalau tidak paras. Soalnya berapa? 30. Iya. 30-an. Pernah tak isi? Sering. Di WC. Suka nanti juga itu. Sakit. Biasa bau lu ya? Iya, saya biasa urut cuma selama di sini kan dari Palu. Dari tsunami. Bapak juga? Iya. Saya orang sini, cuma bakar di sana, sudah apa yang di sana, jadi tinggal di sana. Begitu tsunami, pulang ke mana? Jauh sih kamu. Rumah tangga lah, sisa atap-atap. Di Ya. Balaroa saya. Oh di Balarwa itu? Iya. Rata dan tanah. Tapi bukan dia kasih pindah ya? Bukan. Memang dia tak Pokoknya dia Kasih kasih saat atap-atap ini. Kalau saya perokkan Mana jadi dia kasih tanggalan tan. Bismillah ibu. Peralatan yang paling anu. sebelum ada batu-batu tiap mana itu anu presiden di belakang. Tulang belakang itu so apalah tadi tulang belakang itu yang so bermasalah ini. Bahan kiri ini yang kita sakit itu benar? Sakit itu?
Kalau ini tidak terlalu. Iya. Tiap hari musuh. Kalau di sini sakit. Sakit. Hanya sambuannya bisa daripada Ya, sekarang jangan mulai. ini. Kalau ini sakit. Tidak terlalu ya. Ini aman. Isu mana loplos ini. Tuh, pakai itu. Iya. Ini nih. Bisa. Coba tarik napas ibu. Lepas keluar mulut. Pas. Tarik napas. Pas. Nah, itu. Pokoknya sekali dia minta suruh taruh minyak GPU urus Nah, aja. itu sudah. Tidak sakit ya? Tidak. Saya bilang tadi kau tidak usah urus. Biar tunggu begini ya. Tidak. Aman. Iya. Itu dia ini ya. Kalau cuma mau proses tetap sakit. Saya biasa, biasa, Iya. biasa. Iya. Karena itu bawaan batuk juga kan. Biasa, biasa. 3 malam tidak tertidur. Pokoknya mau tertidur tidak lama batuk lagi. Eh, Dulu lagi lepas. saya setengah mati. Nah, itu. Rasa ya? Saya kasih lihat video tuh, dia lipat di kasih patah-patah itak. Tapi Orang lain di apa? baik-baik, saya bilang saya. Di YouTube. Saya lihat di Facebook, Oh, di Facebook. dia bilang takut. Kenapa buat takut? Biasa aja. Sekarang sakit sekarang yang ini. Tuh. Sakit ya? Iya. Gitu ya. Sampai di sini biasa biasa. Kasih baik kembali yang ini. Sudah ada ya? Iya. Ya. Iya. Tahu dia bilang, oh tapi nggak sarap-sarap tadi. Alhamdulillah kalau Tapi mau cek dulu. Nah maksud gue ini. Ini tulang sini tarik ke atas. Hanya kalau kita turun sakit kali sama. Tuh, sakit kali ini. Ini. Sini kan tidak ada. Iya kan? Iya. Kurang yang sini. Tarik. Tarik. Nah, itu. Rasa ya? Iya. Tidak ada ya? Aman? Iya. Itu juga aman? Iya. Aman? Aman? Coba, balik lagi. Tahu-tahu dia mau minum obat apa? Tetap. Karena yang lama punya ini. Ya. Pas, pas. Tidak. Kenapa tidak ada? Tadi sakit. Tadi sakit. Coba pilih terus. Saya divonis infeksi saluran kencing kemarin. Iya. Suruh periksa ulang. Harus ini. Ini mau terapi harus obat. Bilang kan saya tahu sekarang jangan saya anggap selesai tuh. Karena itu di dalam toh. Karena itu yang di dalam itu. biasa. Tidak lama. Apa saya belum tahu ini? Tidak betul. Bye. Kalau jadi mengarat ya. Tidak, balik kemana? Oh, Bapak di Balas. kamar. Sabar tidak usah. Bilang kemana? Justru itu yang paling kok, yang bermasalah. Itu bermasalah.
Nabah kerupuk. Ya, kamu ini. Betul. Tadi datang di atas ini. Aku coba angkat kaki. Baru. Mau angkat. Enak. Ringan. Iya. Sudah pulang dia. Kau punya boneka. Tidak ada yang sakit. Iya. Jangan atur. Saya Oh iya. Ntar. Nah. Seru. Iya. Si Padu di sini. Kan sudah di tuh. Oh, basahan itu. Iya, iya. Nah, kita tahu. Atas sedikit, atas sedikit. Dulu, atas sedikit. Stop. Dapat tahan dia bisa. Itu barat atau tidak? Barat? Tidak. Oh, tidak? Ya. Kalau berat, kalau berat, itu berat orang barat. Aku udah tinggal. Buang. Ulang. Dia bikin. Tapi cara tetap. Ya. Saya mau tekan begini, timu lawan ke atas. Coba lawan. Aku lawan ke. Kan tanpa babatuk sini. Kalau babatuk harus tinggal mati bernapas, cuma angka itu baru tekan ini. Oh ya ulang. Itu bikin sakit. Coba lawan. Lawan. Nah, sudah. Itu dah? Sakit kalau mau tekan sini. Ulai rumah. Ya Allah. Ya. Besar. Biar. Tidak. Tadi sak. Iya. Sebelah tidak usah. Coba tarik nafas. Oh ya Allah. Tidak ada tuh. Karena bagian ini yang bermasalah. Ini sekuat ini. Coba tahan. Macam tadi. Tahu? Sekuat. Tadi tidak kuat. Coba tepuk. Tepuk. Dua. Tidak. Tarik. Angkat Pak. Angkat Pak. Oh. Coba di bumi. Bangun. Tidak pusing. Tidak. Coba dia. Kejar. Gimana? Allah enak. Enak sekali. Kita tidur ini. Ya Allah, mudah-mudahan ya Allah. Iya. Oh, ya Coba tarik. Allah. Kasih nafas kuat. Ini. Tarik kuat. Coba batu. Nah, tidak mau batu. Iya. Ya Allah. Kan saya tahu kalau masih sakit ada. Si ada yang sakit. Enak. Itu ini. Cuma kaki. Bersih. Udah ringan. Iya. Bersih. Kita sampai kamar lain. Dapat? Ya? Dapat dia bikin takut. Orang-orang di sini dia rasanya tak situ tak tahu karena DP ini sudah selesai. Biasa. Jaga saya kepala. Ini sakit. Berarti ini sakit. Tidak. Kalau sebelah mana? Berarti bukan sakit kepala. Jangan pakai kanan. Jangan bisa. Jangan pakai itu ikan. Mau takut dia sama takut. Iya. Karena jinak sekali dia. Mija. Jangan pakai nah. Lihat saja. Tunjung boleh. Takut dia nanti. Dia jangan pakai. Stres orang. Iya. Ada pi. Nah, itu. Pi. Kenapa itu? Jangan. Jadi jangan anggap enteng yang lama. Orang lama. Jadi kalau sesak nafas atau apa malu tekanan. Jadi saya sedikit batuk ya. Iya. So dari dokter, so beli obat sana sini. Masalah. Ibu
tulang belakangnya sudah besar. Iya, semenjak ini baru cerita polisi memang di ini Ya. di WC. Itu tadi apa yang bapunya itu di pinggang itu sambungan timbul ke tulang ekor dengan tulang lumbar. Tidak ada rasa nyeri apa, aman. Selesai. Kamu masih ada kasih tahu, mumpung masih di sini jauh. Jalan-jalan. Jalan-jalan. Nggak apa-apa. Coba lari. Tidak lari saja, lari. Enak. Angkat tangan itu, angkat tangan. Nah. Mau berangkat.